Karlitang Babu Inghi kokthat chepisi apran charmudet. Thangthang niphai isi arni Karbi Sengkan Kimi arni Bongchin Arnam kipiji along Karbi arat an kachetodunpetji aphan KKCA atum kachiningri. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang along tangka kuti throksi kacho-en dam pu social media along kachethang alam ahok kali pusi APHLC amaiphu IAS retire J I Kathar pen pachinipon. Hamren constituency keparlo Malong polling station along BJP atum mass joining amei kangnipon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong Rongkhang constituency Dongkamukam outpost keparlo Long-Epi arong amekar Harmoni Inghi lapen Sangpi Kareng Inglengpi atum asopo Karlitang Babu Inghi kithitang abang arpum Satgaon ahithi adung tovar arai athengpi arong along kokthat chepisi apran charmudet. Karlitang Babu Inghi Holy Child Home Academy Ghelani alongsi hostel dobom pen throk angdengsi charlibom. Lapen ke Karlitang Babu Inghi aphan Holy Child Home Academy ahemphu atum pensi akejoi pen lo kapacharli avarsai kipipon puta principal pen than nangpachinidun. Bangso along birta kelong ateng ke Karlitang Babu Inghi hostel along raki ahormu kecho aphong aphong kethekdunlong ajok lo thanbang atum pen hostel dolonglelo pu pen hem toijuilo. Bonta kopi koson pen lone kopai kelangno ajok niphai ingkoi ra nerkep ajo abang ke Satgaon ahithi adung tovar arai athengpi arong along kokthat che-ensi apran charmudetlo. Bangso along Dongkamukam Police Outpost atum birta long pen adim aklong palidunsi sai aron ateng pen chepari dengpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. এইটো এনেকা হৈ গ'ল, পৰহি, এই ল'ৰাৰ নামটো হ'ল বাবু ইংহি। তেখেত, আমাৰ স্কুল হলি চাইল্ড হোম একাডেমীত তেখেত আছে, তাকো ফ্ৰী অফ কষ্ট। আমি সিহঁতক মানে মাক মৰম কৰি পেলাই, মাক মানে ভেজিটেবল চেল কৰি থাকে। তেতিয়া আমি মাজে মাজে ডিছকাছ কৰোঁ সিহঁতৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ কথা, কি কয়, আমাক শুনায়। তাৰপিছত in the mean time, তাৰপিছত আমি অলপ বেয়া লাগিছে, দুখ কৰে, কোনোবা স্কুল যোৱাই নাই, তেনেকৈ সেইটো। তাৰপিছতে তাক মানে আমি এটা অফাৰ দিছে, কাম কৰক, তেনে আমাৰ স্কুলত আহক, থাকিব দিয়ক, পঢ়ক, ফ্ৰী অফ কষ্ট, এভৰিথিং ফ্ৰী, তাত এক পইচা দিব নালাগে। খোৱা বোৱা, থকা মেলা, পঢ়া, কিতাপ আনি চব ভালে ভালে মানে গৈ আছে তেনেকৈ। তেখেত এতিয়া এই ল'ৰাটো হ'ল নামটো বাবু ইংহি, তেখেত তাৰ ক্লাছটো হ'ল ক্লাছ 6, এবাৰ ক্লাছ 6 হ'ল, 2001তে, আমাৰ স্কুলত পাইছে, মায়ে আনিছে। এতিয়া আমি on humanitarian ground আমি বেয়া লাগিছে, তাক মৰম কৰিছোঁ, মাকক বেয়া লাগিছে, মৰম কৰোঁ, ল'ৰাকো, তাৰপিছতে ভালে ভালে গৈ আছে। তাৰপৰা স্কুলত ক'লেতো চবৰতো এটাতো আছে, তাত যে যিটো ধৰিব নালাগে সেইবোৰ বিড়ি, চিগাৰেট, তামোল, পাণ, ড্ৰাগছ ইত্যাদি ইত্যাদি, মদ, ভাং, সেইবোৰতো নাপায়। সেইবোৰতো আৰু আমি বুজাই দিব লাগে, যদি টাচ কৰে আমি সিহঁতক বুজাই দিব লাগে। ঠিক তেনেকৈ আমি বুজাই আহিছোঁ, এবাৰ, দুবাৰ, তিনিবাৰ, চাৰিবাৰ বা পাঁচবাৰ হ'ল। তেতিয়া এই পাঁচবাৰতে হ'ল ইনচিডেণ্ট এনেকুৱা হৈ গ'ল। ৰাতিপুৱা ক্লাছ আৰম্ভ কৰিছে, ফাৰ্ষ্ট পিৰিয়ড হ'ব পাৰে। তাত আমাৰ এজন ছাৰ আছে, তাৰ class teacher attendance লোৱা আৰম্ভ কৰিছে। এই ছাৰৰ নামটো কি আছিলে? ছাৰৰ নাম আছিলে ছাৰ লং এ কাথাৰ। তেখেত এটেণ্ডেঞ্চ যেতিয়া আৰম্ভ কৰিছে, নাম আৰম্ভ কৰি আছে ইত্যাদি ইত্যাদি, তাৰপিছত ঠিক তাৰ নামত পৰি গ'ল বাবু ইংহি মাতোঁতে তেতিয়া সি মাতটো ভালকৈ দিব পৰা নাই। তাৰ ভিতৰত কিবা এটা আছে তাৰ মুখৰ ভিতৰত। তাৰপিছত তেনেকৈ আৰু জোৰ জবৰদস্ত কৰিলোঁ, হ'ব তেনেকৈ আৰু। তাৰপিছত ছাৰটো বোলে, "এইটো কি হ'ল? এইটো ভালে ভালে আছে, আজি কেনেকৈ তাৰ চাউণ্ডটো এনেকৈ বেলেগ?" তাক কিবা এটা সন্দেহ কৰিছে আৰু, হয়তো কিবা এটা থাকিব পাৰে। তাৰপিছত ছাৰে তাৰ অলপ বেয়া লাগিছে, ক্লাছতো বোলে তাক চেক নকৰোঁ, অলপ বাৰাণ্ডাত লৈ পেলাই, "এই তোমাৰ মুখতে কিবা ঘাঁ আছে নেকি?" সুধিছে। তাৰপিছত পটককৈ এই মুখটো এনেকৈ খোলোঁতে তাত একদম এটা চাদা, চাদা নে কি এইটো মইতো জিন্দেগীত মই ধৰাই নাই, মই নাজানো। তাৰপিছত পানিছমেণ্ট এইবিলাক দিছে নেকি? নাই, পানিছমেণ্টটো নাই। পানিছমেণ্ট কেলৈ দিব? তেখেত মানে মোক ফোন মাৰিছে, "ছাৰ লঙে কাথাৰ, মই আছিলোঁ কাৰ্বি ৰংচত, মই কিবা কামত গুচি গ'ল, ইয়াত আছে মেডাম।" তাৰপিছত মোকে প্ৰথম ফোন মাৰিছে, মোলৈ কৈছে বোলে, "ছাৰ, এনেকৈ এনেকৈ ঘটনা, কি হ'ল?" বোলে, "আপোনালোকৰ থকা সেই ল'ৰাটো বাবু ইংহিয়ে তেনেকৈ তেনেকৈ।" অ', হয় নেকি? মইতো অলপ ব্যস্ত আছে, এতিয়া পটককৈ আহিব নোৱাৰে। এক কাম কৰক, মেডাম আছে এতিয়া, মেডামক জনাই দিবচোন, মেডাম প্ৰিন্সিপাল আছে এতিয়া, মেডামক জনাই দিব। তাৰপিছত ঠিক তেনেকৈ আৰু তাক তো লৈ আনিলে, চাই লৈ আনি পেলাই মেডামক দেখুৱাইছে, বোলে, "মেডাম, এনেকা, এনেকা, এনেকা। এই স্কুলতো এইটো নাপায়, এইটো নাপায় হ'লেওতো কৰি থাকে বোলে। এইটো ধৰা খালি ৰেড হেণ্ডেড, তাকো কোনোবা কৈছে যে সেইটো নহয়, ৰেড হেণ্ডেড।" তাৰপিছত মেডামে তেতিয়া আৰু কি ক'ব? তেতিয়াতো তাৰমানে বাৰে বাৰে হৈ গ'ল, এবাৰ, দুবাৰ, তিনিবাৰ তেনেকৈ হৈ গ'ল। তাৰপিছত নাই, এইটো তাকতো ইয়াত থাকিলেতো আৰু বেলেগ ল'ৰাকেইটাও লাগি যাব পাৰে, সেইবোৰ, সেইটোতো জানা কথা আজিকালিৰ দিনত। তাৰপিছত ক'লে, "এক কাম কৰিম," কৈ পেলাই মেডামে মানে তাৰ মাক মাতিলে নেক্সট দিনাই আৰু। মাক মাতি পেলাই তাক, মাক আহিলে, মাকক বুজালে ভালকৈ এইবোৰ কাহানী এনেকা, এনেকা, এনেকা। তাৰপিছত বোলে ক'লে, "এক কাম কৰক, এই 4-5দিনহে আছে ক্লাছটো, নেক্সট দিনৰ পৰাতো পৰীক্ষা হ'ব, ফাইনেল পৰীক্ষা। এতিয়া এক কাম কৰক, ইয়াত থাকিব নালাগে আৰু, কিয় বাকী ল'ৰা ছোৱালীকেইটা আছে, এক কাম কৰক, ঘৰত থাকি পেলাই তাত পঢ়ি পেলাই পৰীক্ষা দিবলৈ আহিব।" তেনেকা বুলি আৰু বুজাবুজি হৈ গ'ল। বোলে মাক কৈছে, "ঠিকে আছে, ভালে আছে, আপুনি যি কৈছে মোৰ ল'ৰাক যিটো এইবোৰ এডভাইচ দিছে, ভালেই হৈছে।" পাছত যে আৰু নেক্সট বাৰ থাকিব পাব নাপাব, ছেকেণ্ডেৰী, এইবোৰ পাতাই নাই। তাৰপিছত তেনেকৈ মায়ে লৈ গ'ল আৰু, তাৰপিছত লৈ গ'ল, লৈ গ'ল, লৈ গ'ল, বাছ কি হ'ল কি নাজানো। হঠাৎ আৰু আজি ৰাতিপুৱা এই কথাটো শুনিলোঁ মই, মৰ্ণিং প্ৰেয়াৰ মই কৰাৰ পাছত এই কথাটো মোৰ কাণত শুনিলে। তাৰপিছত মই আহিলোঁ ইয়াতে, স্পট আহিলোঁ, দেখি পাইছোঁ, হয়, সঁচাকৈ মোৰ নিজেও অলপ বেয়া লাগিছে, কিয় এই ল'ৰাটো মোৰ তাত অলপ সৰুৰ পৰা আহি আছে, আৰু ল'ৰাও মানে এটা বেয়াও বোলে নহয়, আৰু কোনোবা ল'ৰা নিচিনা গুণ্ডা সেনেকাও নহয়, কামো আমাক সহায় কৰে, স্কুলো পঢ়ে, ভালে ভালে চলি আছে। এতিয়া কেনেকা কি হ'ল সেইটো নাজানো, ইমানেই আৰু। KKCA atum pen chepatirpi ponsi Diphu arongsopi along kedo Bongchen along kapangthir asai keklem pon. Karbi arat atum choklem-me chodam-meji aphan lapen Karbi Anglong arat akemang kapachun daprangji aphan KKCA atum pen chepatirpi ponsi aningkanvang ta Karbi Sengkan Kimi arni Diphu arongsopi along kedo Bongchen akumlin along Bongchen arnam pipon. Lason thakthaksi non kevangji Thangthang niphai 1 arni Bongchen arnam puponji. Lasi laso Bongchen arnam kipipon along Karbi arat kedo-an ta kachetodunpetji aphan KKCA amaiphu pen kachiningri pon. Hon Karbi akhei karkli kaphejo anim rokom arat atum aphan birta pachini lamthe lapu helo. Non kevangji Thangthang achiklo Ingraji tarik 1, lake ilitum dak Bongchen aklam Diphu rongsopi along Bongchen arnam kipuji, lasi kadokave kevangpetji aphan dak tebok tarai pen chenglok kedo-an Karbi arnisi malomso apor nangkarjapdunji aphansi neli KKCA amaiphu ahin pen chiningrilo. Guru ingthirjir nangji, tirikam mesen nangji, la ining chibipon nangpo. Athema kuru avete nim reng un-e, nim avete rokom reng un-e, jutang reng un-e, lapusonsi ilitum thekdamlong. Lasi non ilitum kurusar atum aphan choningri abangke kecho kejor aphrang paphrang nangnelang. Ilitum choche junje aphrang arnam arkli pame pensi mo kebo ahin sakhi sirkep sirkep ketheng ahut si ilitum chojun nang. Kave karkli kaphejo anim kerimbom atum anta nangchetu nangcherapdun nangpo pusi ilitum birta pachini ponlo. Lasi nanglitum vangnon dak Diphu rongsopi along Bongchin aklam, la Bongchin ke-e bus stand. Seta bangso abang along abangke bus stand ke terekji, lasi ladak ke Bongchin aklam pusi nelitum kurusar amei penta irponpo, kadokave ta mo ke dak Bongchin aklam pusi ilitum hang nangpo. Diphu Bongchin aklam pulote lake dak railway station adung, lake ilitum theklorlo, a-Bongchin ta dopo, lasi. Karbi ahotur binong ke Bongo Sena Bihar Sena helo, BJP Congress atum ke arisim chot. Karbi arat atum kamatha chelar thek nangpo. Athe Bongo Sena Bihar Sena kapinkhat ateng pensi APHLC kepaphukji aphan NGO APHLC nangsengdunsi jakong kapathakdunji aphan bor-ilo. Lasonthotsi APHLC amaiphu J I Kathar CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Guwahati arongsopi along kachingvai pahemso joisi jimi akar lapen crore 7 atangka cho-en-etlo pu inut banghini atum rat anglum along lam pabon pon tanglelo. Inglong arat mate APHLC angbong kapachebohongji aphan loksi Bongo Sena, Bihar Sena atum keklem. Lasi Karbi arat atum kamatha chelar nangpo, kali pulote laso apirthe along pen Karbi akhei kevir lote akaprek apirthe along pen ke Karbi akhei vangvelo. Tuliram Ronghang pen chenglok BJP along kedo a-Karbi atum ke Karbi akhei ahutur kali chini pame nangji, athe latum ke Bongo Sena, Bihar Sena arisim chot. Lasi alanglitum ta Bongo Sena, Bihar Sena pen chepajok thekvek nangji. Bangso along tangka jimmi agari nangkipi pulote, jongsi angthek do pulote rat athengno paklangtha puta Kathar asangho pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pon. Non malom lam ahok he alam rat along pon-olo la Bongo Sena atum. Neli kapele alam ke lapu, neli si, neli pen Tuliram Ronghang akehai CEM, nelitum ha Guwahati secret meeting dolo pu. Secret meeting dolo, lapen ke pejo pen la APHLC pavedetpo, non NGO a APHLC si pedochotpo. Lapen mo aphi ke neli ta hala NGO a APHLC alongsi advisor si mandunji pusi kapele, alam apele. Lapen la aphan Bongo Sena atum BJP atum pen cherapsi neliphan Tuliram Ronghang si 7 crores, crore throksi, kuti throksi apoisa neliphan nangpi-etlo pusi alam kapele, kapachethang. Lapen ke neli hala, neli Scorpio ke ningkan krepho lo ban-olo non. Lamasi Jimny neli loan ensi cho-en chonamloklo. Halata Tuliram Ronghang si neliphan nangnampi pusi kapachethang. Lake ahok he alam. Jimny kenam ke neli sopo akleng abang loan ensi neliphan Jimny nangnampi, seta nangnampi puta pu noda, athema neli ke neli arta ningkan throksi kep ra pho lo pusi neliphan loan, neli loan enlongle nangpipe. Lamasi neli sopo amen pensi loan ke-en. Alam ke. Non hala installment kepi nang ke neli. Neli pension pensi neli installment kepi. Akenam ke neli le he. A loan ke-en ke seta neli sopo amen pen. Lake ako kagos potro nanglitum langji pe dolo. Lapen a seed money abang ta neli Bolero abang chejordetsi a seed money neli kepi. Seed money anta poisa ave, lasi hala Bolero abang ejordet nangkoklo. Poisa kavedet athe ke chinilo, neli la rat akam keklem loksi poisa pedamlaplo. Lapu ya. Lahelo abinong ke. Karbi atum, inglong arat atum aphan kapejok, alongri kapejok, amonit atum aphan kapejokji akam keklem lok pensi neli poisa ke neli kachobi apot anta bank pen ta ulai laplo. Lapen pedamlaplo. Fixed deposit anta pedamlaplo. Neli non awostha lason. Lasi la kuti throksi Tuliram Ronghang si Bongo Sena atum a-order ateng pen neliphan poisa nangpi pu ke lake ahok kali. Bongo Sena atum alangliphan order pibom labang ke chinilo. Bongo Sena atum alangliphan order kipi ateng pensi la NGO APHLC akimi ta kaselamlo. Lake Bongo Sena atum akamlo lake. Athema kopi apotsi Bongo Sena atum keklem. Bongo Sena det kali hadak keche a RSS atum ta dodun hadak. Keche a RSS atum lapen Bongo Sena atum. Athema nanglitum ning do tahai. Ningkan pharo kresirkep ra throksikep ra hini aningkan Bongo Sena atum banner organization pu selamlo. Halabangso banner organization along tribal atum an pedolaplo hadak, Assamese atum ta hadak pedodunlo, Bongo Sena amethang atum ta dolo, Bihari atum ta hadak dolo, pen tribal kedo-an atum ta dolo, pen Khilonjia Ohomia atum anta hadaksi pedo-etlo. Kedodedun ke Karbi anatlo hadak. Karbi aphan bilonglo kaprek. Amat Karbi atum ajakong papavedetlo Karbi atum aphan. Ajakong papavedet pensi election kedamtang anta Congress amen pen, BJP amen pen, la Bongo Sena pen, Bihar Sena atum election chepehaibomlo. Lapen halatum election Congress amen pen BJP amen ensi la Bongo Sena atum chepehailo. Kachepehai pen ajoksi ilitum Karbi Anglong Dima Hasao ke alanglitum West Karbi Anglong anta la Bongo Sena, Bihar Sena atumsi control thiplo. BJP aphan Congress aphan ta latumsi control thiplo. Control thip pen ajok nanglitum la-an ta theklonglo. Je 2015 aningkan pen nelitum PGR, VGR lapen government alongle la railway along an encroachment an eviction et nangji puta eviction haihedetlo. Ke eviction haihe ke Bongo Sena lapen Bihar Sena atum aphan kapherelo. Athema non kedobom ilitumsi BJP, BJP pubom, ilitum ke chokchelo la. BJP kali lake, Bongo Sena lake. Ahok alam abang ilitum la, ilitum ahotur chechini nangji. Ilitum ahotur ke BJP kali. Itum ahotur ke Bongo Sena pen Bihar Sena lake. Hala mo hedi, hala 7 crores alam ta ako puthuai phakpo. Ahok ma ahok he ma ke alam keklang ke Tuliram Ronghang pensi klanglo ke dila. Apot lake neliphan defamation lo. Nong api juno lo lake. Lasi alangli neli, alangliphan kether pu alangli kachoningri neli, alangliphan choningrilo. Alangli lake ahok kali pura rat aphan chethan nangji pusi neli Tuliram Ronghang aphan choningrilo. 7 crores neli kepon pu, Jimny ta alanglisi kenam pu, lapen neli hala NGO APHLC alongsi kedunpo advisor pu pini ne pu heihui. Amat laso alam henopik. Hala rong bethi ke bang ludet jo mathadam u-e. Amat bang kamathathu bang Kathar atum aning ke akethe atum aning ke poisa pu an kacho-en dun dangdet le itum keder thulo pusi hala ajahak atum kamatha. Tohu pu ke-en dun nang pu jo. Jo mathathu ke. Mo election hoi ke ha vote pi aling pinang pu jo mathathu ke. Alam abang ke lathu ke ahok lake. Seta lasi laso apot ke chokche lake. Lasi netum paklang nangkoklo lapen Tuliram Ronghang kehai aphan neli nanglitum pen pensi choningrilo nanglitum kengkengsi je alangli peklar nangji rat atum aphan je alangli neliphan 7 crores apoisa nangpipe lapen Jimny agari ta alangli le kenam kali. Pura alang, pen netum secret meeting do puta ahok kali pura lason thom dei. Secret meeting do pu alam, 7 crores alam, lapen Jimny kenam pu alam, lake ahok kali. Neliphan nangkenampi pu Jimny, lake ahok kali pura alangli rat angbong paklang nangji lake. La Tuliram Ronghang kehai, alangliphan kachoningri neli. Pini niphai 29 arni Hamren constituency keparlo Malong polling station along BJP aparty along bang 200 APHLC Congress aparty atum Doctor Tuliram Ronghang pen dengpongsi EM Mongol Sing Timung along chepa-okdunlo. Bangso along illegally transportation aputhak CEM pen DCSP aphan pinpur alo pali dampo lapen keklem kedam ta pangtonponpo. Forest Reserve along kedo tribal atum sitame longle patta selam ponlongji. Pini labangso amei along kachetongdun CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron, EM Mongol Sing Timung, EM Prabhat Chandra Taro, MAC Headsing Rongphar atum chetongdun. Ili bang rat athengno, ilitum lam chepechoi lo dan, open lo alangliphan neli kedai pu. Lam chepechoi lo dan. Neli kechok kechok cheta tahai. Alangli kopima nangkarjuji an, a-reply neli piji. Rat aphan pachobai angse don nanglitum. Lasi pini, theklonglo Karbi Anglong tame, abatai batai, lahai rat aphan kachobai ajoine si pini, je along tin constituency tame, non Headsing Rongphar MAC. APHLC pen Congress. Congress e macher suet, APHLC 176, lapen ke Congress. Nanglitum, lapen pen bang 200 do aphai ke. La-an atum pini. APHLC pen che-o pen pini BJP along nangchepa-okdunlo, lapen neliphan ta dak nangdun nangji pulo, neli ta vanglo. Lasi alangtum ning aklong pensi dak pini nangchepa-okdunlo. Lasonthotsi dak det kali, along aprek aprek nangtum theklonglo je Dhansiri along ke a-committee kedo-ansi nangjoindunlo, la bang 5000 dokai. Lapen ke Lumbajong along tame nangtum theklonglo, bang 6000 dokai. Lapen anpar ke Amreng constituency ta nangtum chutangdun longlo, bang 4000 sose. Lapen ke dak Socheng constituency tame tu Langhemphi along bang 2000 sose aphai. Lasonsi along aprek aprek constituency tame nelitum la rat aphan kedengpon do, mass joining a-program nelitum dengpon Karbi Anglong Autonomous Council pen lapen Team Karbi Anglong pen. Lasi isi abang interaction program rat along council pen hulake rat aphan kopipi asai angdengsi klemponji ma lam chepachoi interaction program, CEM interaction program. Lapen anpar tame adak dolo pulote la bang matha kerla pen puthot Team Karbi Anglong along klemrapetponji kevangji atum aphan ta, itum abang kaiketa la alangtum aphan dengponpo. Lapen anparta pini laso kedeng amei along lo dak longle apatta akejoi pen kipi, lapen kachi-uma pe akejoi pen kipi, lapen ke ration card akejoi pen kipi, lapen anparta me Hamren along je CFC atum aphan isi Karbi Anglong Autonomous Council pen Industry Department pen Prabhat Chandra Taro alangli patirpi ponsi 80% subsidy la unemployed youth educated atum aphan pini dak isi hanso kekoi a-machine pen chenglok, lapen thermit kekoi a-machine pen chenglok, lahai pen packaging pen chenglok, lahai tame pini nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ingpu ponlo. Dak ke kuti 1 ra lakh 30 a-scheme pini ingpu ponlo, lata pen pini nelitum ingpu ponlo. Lapen hulake je latum bang 21 unemployed youth educated atum aphansi pini ke kipi kapijirlo, kahodailo. Sir, la National Highway aputhak laso. Tu? Amsoi to Doyongmukh. Kheroni. Oh, hol Amsoi Kheroni hala non survey a-team dobomlo, nangtum chinilo. La neli si a-BCBC la Roads Transport Minister Nitin Gadkari along, non a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma along dunsi batai batai choningri ateng pensi non nelitum aphan nang grant pi-etlo. Ladak ke non survey team ta nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum ingni ponlo beta hini. Lasi latum prapjin pen la survey tang-etlo pulote tender korpo, lasi keklem ponji aphan klem mul. Sir, la mining ma, mining a. Mining ta lo, lapen la cattle transportation. Oh, labang he, lahai tame nelitum ke jongsi illegal lo pulote non SP ta do, SP ta dolo, latum aphan hukum pi-etlo, lake nep nangpo, nang nangpo. Jongsi alanglitum pini a-license do pini do pulote labang ke aron ateng pen alangtum si ingsai ponpo. Ning asai dopik ningkan isi angbong dak petang isi abang ke dak PWD guest house lata ingpu ponpo, lapen anparta me dak 150 bedded hospital, district hospital, lata me ingpu ponpo. Lapen anparta me dak tovar, aningkan isi angbong Hamren a-town along kapetang-etji aphansi nelitum bor-i ponbomlo. Lapen anpar ke nangtum birta keme arjulongji, neli kematha ateng te Langhemphi along ladak isi education hub kapinchong aphansi bor-iji, dak State University ta dak kebi ponji aphansi bor-i ponpo. Lapen JNV ta central pen itum aphan sanction-etlo, hala ta dak kebi ponji aphan itum hadaksi pathik pon lapen Agriculture College, lapen Veterinary College, la pho education institution tame Langhemphi along isi abang ke border protection lo, lapen adim ta develop detpo. Lasonsi matha ponbomlo Team Karbi Anglong ke. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.